Hey guys, ngaske ningandivi wrong man. Angixeki into egqibeleni nami ndiyancoma. But mina ndiyavuya man ndingeyiyo la type abasisi bahamba iwine farm. Neza date is fancy. Ijana ikho sophisticated kakhulu mos. Ngumuntu nje wento simple. Andiyo mina la type izafika eRestyu iRice ngeFork and knife. Habo fonini zanecephe. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Ndiyaniva ngokuba nikhala nge-cooking oil ngiqonda hey hake ntombi okuqala. I-fish oil le yafondini ngamafutha. Eze olive oil ke ne-coconut oil nazixoxa nodwa phaa etyhwini ka-Woolworths. Ijana yo-target market mosikwa-Woolies. Ndiyela nje i-customer service phaa because hayi shem ayifani nezazihoko zingu-Shoprite. Fika untshantshha phaa ethilini encwaka uzitshepisi embi ebusweni etyiwa nayo iweave ekubuza uplastiki ngeshori ngongathi ubuza yifake epokothweni le-grocery. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Nantsi nentona yam usiviji ifondini phaa eMonti ibuyile ngala annual event yayo. Girls kwedini qha i-theme kulo nyaka ingathi ifocus apha emajideni. Ndibone iposter phaa isithi keep it classy ndaqonda hey ngathi ndibethwa ngecango nami apha kunzima kaloku uba classy ifoni ngaba vups base-Access Park ingathi ijango kwafuneka iqhelane neechinos nezazikipa zika-raw. Kuthiwe keep it classy. Le genge ine-ID number eziqala ngo-8 no-7 isincede ngedenim neskipa esi-white esikasebenza girl. But ke wethu guys abantu nabo abasisi man yo abazi ungayisapoti ke i-event as long as benxibile wethu umuntu engahambi ngempundu ingathi kusemiyezweni.